Hoi kaham jotono, hwnkhe haino hai lamsogo ani kwtal video o, hwnkhe tei ani YouTube channel o bo, hwnkhe ani parcel sok phaio courier twi, bono tabuk thangna laigrano. Belai nai phailaha. Amo courier twi se sok phai sio, Amazon ni order khaima se hwnkhe ba. Khe tabuk bara thangwi khulok nailai sinai ta tama bo. Jambi belai khaklaigra. Amo. Miya chakhwio. Jambi belai rogwi songlaimani. Apple chai tongo. Apple chatwtwi. Tabuk jambi belai khaklaina. Watwi thakdro. Mantisa chwkang thakha. Hakhe watwi wala. Nokha tak phasi watwi wa mujak tongkho, wa pheno se tongkha. Ek patta. Hamjamo. Mo kwlwi nala. Kwlwi himo. Aibo. Yong mang. Ha, misli. Ha, oi. Me chakhe chadro. Hwnkhe tabok jambi belai rok khak phaibai bo, hwnkhe norokno ani parcel sok phaiya de bono phunukgra. Kisa important ni career ni bangwi ta. Hwnkhe le boi omo ang tabok o omo railway ni NTPC ni kwbangma post wngkha ya de, graduate level rok, 12 final o 12 pass level rok ni wngkha ya de, hwnkhe bono ang boi namani da, graduate level no nao bo se. Tama kha ang boi le nai paila ha bo se o omo notice kaham khe poroi nai male ta. Omo tama sinai o exam rok omo paila hwnkhe mokol omo physical nangya de ba je, 10 meter ni bisingo 6 meter jora hwnkhe jepha khe borok je romani no ma nuknai ya de. Hwnkhe bo se ang le mokol se haiya ta. Lwkha dorma khe haiya, ang chosma kwrwi khe nukya hwnkhe ba. Ro maliya hwnkhe boi bile order khai rwkha ta ang. Hwnkhe bono no tabok ani nokni bachwi bo apply khainai hi sao hwnkhe ang boni bata bono roi sinai hi narwk laha ta kainwi. Hwnkhe norok bo bike o kwrwi hwnmani ba hairok khe pasi omo tma sinai rothai kwrwi wng paio ang le. Aswk ronai hi khatungjak tongma si. Snuya chosma kwrwi khe snuya wngkhe ba rowi lab se kwrwi ya de khe ang roliya ta bwkha thwi pai langkha haikhe no. Hakhe no bahai nantiya job vacancy kwbangma rok phaila hwnkhe hakhe se o omo physical nango ble hwnkhe physical o le mokol chi je main nangmani unless kwrwi hwnkhe ba hakhe no romaya romaya khe mang paio hwnkhe je nukya wngwi tongnai chwng hai ang hai chosma thui tongnai borok kaisa se sinai o tamo sinai kosto no, muchuk phano manya wng paio ta. Hwnkhe baksa borok ano comment khaio je, chosma kwrwi khe video khaidi, rohing khaiwi ta, hwnkhe bono ang chosma kwrwi hinkhe nukya, hani bagwi se ang chosma thuo, oro style khaini bagwi ang chosma thuya. Hwnkhe bono no boi norok bo nama o jodi se norok khai tong hwnkhe le ang ukolog khe phunuk sinai, tabuk bwskang se hinkhe kisa omo ulta pulta khe nukjaknai khe ang ukolog se kaham khe phunuk sinai norokno. Hwnkhe norok bo apply khai tong hwnkhe nawi porima bo omo ekdom boi kaham se, Amazon no nao ang, hwnkhe bathadi ang norokno ukolog khe phunuk sinai. Belai boi first o le RRB NTPC amo hwnkhe no solve question paper do CBT 1 bo CBT 2 bo swkang CBT 1 se wngra nai ya de ba CBT 1 wngbai khe se no oro qualify wngkhe se CBT 2 wngnai bile. Hwnkhe omo hwnkhe no 2016 theke 22 ni je omo tma sinai exam o phaimani question full ta answer soho thung tojak tongo. Omo hwnkhe tei kaisa, omo hwnkhe tabuk ni, mane tabuk je exam wngnai, o ni boi ta sanajakmani. Hwnkhe oro CBT 1 ni boi kaisa no omo CBT 2 hwnkhe extra ma painai ta. Hwnkhe omo bo haino oro thung omo syllabus thung cover khaijak tongo. Hwnkhe norok bo nama bo omo tabuk nini 2024-25 tabuk nini hai se. wnglaio. Sarwi bo kisa mo tawan guriwi nailaigra hinwi Vishal o phailaima si. Borok bangmani hai khe ba borok banglang ta sasi tei borok bangmani hai kwpwlwng sing sigo. Hai khe ba borok banglang. Puja ni shopping khaibaimani bang hata tei kono mote khe oro Vishal ni paiwi. Oro V Mart o halaigra hi Shakuntala road thangma se naigra de oro aswk borok kwbang. Aswk khe gari jam wngkha kono mote khe yogwi phailaima si oro bo aswk borok kwbang naigra di. Aswk khe kwbang cycle chalokjaknai si jaga kwrwi khe aswk borok kwbang kha. Khe tabuk khe bisingo hawi omo mai motom jat paigra no paiye sanai chajaknai. Bono nanai 1 kg painai hi tongo ta. Mui pailainai, mui paile box phailaibo. Nogo mui se kwrwi. Actually miya chakri tongo, haphano mui o kha de ma khonai nailaigra no. Tabuk koita baji tong? 9:51 baji tongo. Dai phaidi. Mui pailaigra. Tabuk se thanglainai. Mala ha, kono mote khe ma bolo, kono mote bui kwbangma tongo. Amo roi tongbai kho, tini kisa discount khe mala ha. 1 kg na hwnkhe 450 pho. Le, amo nai ang tini ni bazar khai tongmani bill, samung nangya bill rok. First te tongo ko, amo no phunuk rasnai. Amo pasta, Maggi pasta, kainwi. Amo vanilla shake kaisa. Amo khe kuwai. Le amo hwnkhe ne V Mart o do oro Shakuntala road ta wai wai. Amo buy one get one cholai tongo oro bo hwnkhe ba ang toi phaiha. Tani hwnmale ang mukbang video khainai hi tongo. Hwnkhe mukbang ni bagwi. Hwnkhe amo pasta bo, amo pasta bo ang mukbang khainai. Hwnkhe mane mix khe khainai ta, hwnkhe hani bagwi ang chajaknai ni kwbang nao. Tani hwnmale ani mukbang video rok khaiya dwk tongha hwnkhe ba. Hwnkhe uansukha mukbang rok bo khaiba nang bwle, vlog mang vlog mang khe norok bo akaijaknai si. Hwnkhe omo khe no mai motom jat do. Amo 1 kg. Amo ang paiye sungani hi pai tobogo. Amo hwnkhe no kaju. Paiye sungani bagwi ta hwnkhe twi tongo. Amo son papori. Amo bo buy one get one free 90 do kaisa. 90 ta. Wnglai nuk tongnai norok 90. Hwnkhe amo buy one get one free wngkha ta. Hwnkhe last o tongo amo uli khatta mitha favorite Vitara ni. Amo bwswk gram tongmani 900 gram, uli 900 gram. Amo 150 taka. 300 taka khe naha hwnkhe bwle no kainwi manai ta mane 150, 150 khe hwnkhe bo 50% cholai tongo hwnkhe ba kaisa naha. Hwnkhe aswkno. Hwnkhe nephro pai tongmani alu bai amo wokhamwi. Sotwi kotok khainai aro alu bai sotwi. Hwnkhe oro khe mui suina ha ole. Hwnkhe tabuk oro alu roi rwgra, alu masa ya kwdwkma mane paijak kwdwkma ta hwnkhe kisa chamuchungma hai hwnkhe ba alu. Khatungma hai sing su tini muiyo alu ma rwmani. Tabuk piyaj rok hai laigra. Mosola hulbaijak haising risum. Gulmoris khe huljak. Tabuk bono mix khailaigra aro jaga. Tabuk rwlaini sotwi. Moso kisa riyok khe chamuchugo, moso riyok khe rwnai. Mane kwbang rwnai ta moso no kisa. Moso riyok yang khe ukhuli chaoni ya de. Tei jira rwnai, mosola kom si rwnai. Hinkhe amo hwnkhe dhoniya gura. Gorom mosola kisa. Tabuk rwnai so. mix khailai sinai kaham khe tabuk obono pura. Mix wngbai ha. Oi boksai rwlai sinai tabuk hwnkhe soti gudong khe ang already swkango boksai rwkha khe tabuk mui boksai rwkha ta. Khe tabuk mui kolai gra kisa. Bwtwi roni ojo wng tongkha khe tabuk ang bwtwi roi rw phisinai. Khachrai tongkha tola o hwnkhe ba. Mui bwtwi roi rwkha hwnkhe tei soti gudok bo sung tongo, mowa nai tongo hwnkhe nirok ani channel no please, please, please khe like, share, comment khai di, subscribe bo khai bai di. Hwnkhe si ani video kwtal ang upload khai hwnkhe nini o notification sogwi nai hwnkhe ani mukbang video bo phainai koyek dino hwnkhe nirok nai tong di hwnkhe subscribe khai di channel no, subscribe khai khe si nirok ang kwtal kwtal video damani rok nuknai hwnkhe aswkno hwnkhe tak mami rok tobo moya kho sungwi ma tongkho hwnkhe bono no subscribe khai bai di please, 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 please khe 31K family kalai siwani chwng bo bwle kai tongbai laha. Ani mui mowa nai tongkha, moto twi wng tongkha, ang karinai kisa bwtwi gwnang khe snarwknai hwnkhe tabuk bono kaham khe kolwi nalainai hwnkhe soti gudok khe moha, abo huljaya kho ta, khe tabuk mui mo phigra sithwng tei sarsa. Tabuk khe mui moha sochanai naiwi kari sinai, hwnkhe norok bai malai le pisinai ani tei kaisa kwtal vlog o ta, hwnkhe norok ani channel no subscribe khaiya kho hwnkhe please, please khe subscribe khai rwdi. Hwnkhe aswkno hor kaham jotono norok bai malai le pisinai ani tei kaisa kwtal vlog o.